ar y waliau yn llenwi ystafell y fadwyl y stori. Dy wein di di bod ma'r blaen a di ddim yn blaen a ni heb sylweddoli bod ni di bod yn rhannu. Ein synhwyrau yn torri anghofio anadlu. Ni'n symud a'n siarad i'n sylwi y bwrw ymlaen yn brysur bodoli. Yn cwrdd rhieni a'n gwenu i'n syniad byd hynny bod neithiwr a heddi a fori am siomi fi'n sori ond fel na mai hi. Hawdd yw anghofio bod byd o dyflaen di ni'n dechrau arbrofi cysylltiad yn torri. Cwestiynu'r adegau fy mod i'n bodoli ni'n methu fi'n boddi i'n colli arni. O dwi eisiau dy gwmni. Yeah.